Rahmat Allah akan turun kepada orang yang qalbun yatalaqqi, bersih hatinya daripada penyakit-penyakit batin, bersih hatinya daripada penyakit-penyakit hati. Penyakit batin itu bukan sakit maag, bukan sakit liver, bukan sakit parut. Penyakit batin itu bila melihat orang senang, kada nyaman hati sidin. Bila melihat orang sugih, kada nyaman hati sidin. Orang nukar kendaraan, mariap dingin awak. Orang nukar mobil, siup. Nah, berarti ini penyakit batin. Tapi bila orang hancur, himung. Bila orang bangkrut, himung. Ini penyakit batin namanya. Dan penyakit batin itu sampai meninggal dunia tetap menempel di perasaan. Sakit gigi meninggal, sakit giginya hilang. Sakit parut meninggal, sakit parutnya hilang. Sakit kepala meninggal, sakit kepalanya hilang. Penyakit iri, penyakit dengki, meninggal, tetap menempel di perasaan. Dan orang-orang yang ada penyakit batinnya, pada akhirnya akan bermudarat bagi dirinya sendiri. Contohnya, di Banjar nih, ulun tidak menyebutkan di mana tempatnya. Sidin ini mohon maaf sama-sama rumah sugih, sama-sama batatai sugih. Cuma nang saikung ini baisi bini ada penyakit batin. Apa penyakit batinnya? Pahirian. Jar nang bini, abahnya, apa nang ditukar orang subalah abahnya, kita harus nukar abahnya. Pokoknya apa nang ditukar kita harus nukar. Orang nukar TV ganal, nukar jua. Orang nukar kulkas ganal, nukar jua. Orang nukar parabola, zaman parabola, nukar jua. Pas orang sebelah ni babini anum. Jar sidin ni umanya, komitmen perjanjian ikam nah. Apa nang ditukar orang sebelah harus nukar kita ni. Paksa ikhlas mengawinkan suami gara-gara apa? Penyakit batin dalam diri. Datang haji sidin baagak, baju gamis hanyar, kupiah haji hanyar, minyak harum anam butul satangah. Nah, supaya orang baragapan bau harum. Ada nang baragap pisit, Pak Haji umpat batakun, Pak Haji, mana panasnya Banjar lan Makkah? Jar sidin panas Banjar. Kanapa panas Banjar? Ruku ikam tatajak di guluku sini, jar sidin. Rupanya maragap ni manjahi ruku kada ingat, surban hangit gulu lupau. Gara-gara apa? Penyakit batin dalam diri ini. Akan bermudarat bagi diri.